Sundiata Keita, le lion du Mandingue. Il y a longtemps, dans le royaume du Mandingue, naquit un enfant promis à un grand destin. Sundiata, fils de Sogolon et du roi Naremagan, est né avec un destin marqué par les étoiles. Mais l'enfant, bien que destiné à régner, ne pouvait pas marcher. Villageois, chuchotant, un roi qui ne peut pas marcher? Comment pourra-t-il nous protéger? Sogolon, regardant son fils avec amour, mon fils deviendra un lion, vous verrez. Sundiata, maintenant adolescent, est assis par terre, entouré d'enfants jouant autour de lui. Sa mère l'encourage avec douceur. Sogolon, mon fils, le moment est venu. Lève-toi et montre au monde qui tu es vraiment. Sundiata, avec détermination, s'appuie sur un bâton et se lève lentement sous le regard étonné des villageois. La musique devient triomphante. Contre toute attente, Sundiata se leva, symbole de courage et de persévérance. Le jeune prince, malgré les moqueries, était prêt à accomplir sa destinée. Dans le palais de Sumoro Kanté, le roi tyran de Soso, entouré de totems et d'artefacts mystiques. Il envoie ses guerriers conquérir le Mandingue. Pendant ce temps, le roi sorcier Sumoro Kanté semait la terreur sur le Mandingue, détruisant tout sur son passage. Le peuple, désespéré, se tourna vers Sundiata. Sundiata, maintenant un jeune homme fort, se dresse devant une assemblée de chefs mandingues. Chef mandingue, Sundiata, fils de Naremagan, notre terre est en péril. Guide-nous dans cette bataille pour notre liberté. Sundiata, déterminé, le Mandingue ne tombera pas. Je jure de libérer notre peuple et de restaurer notre honneur. Le soleil se lève lentement, baignant le terrain dans une lumière rougeoyante. Les deux armées, celle de Sundiata et de Sumoro, se font face, prêtes à se battre. La grande bataille de Kirina était sur le point de commencer. Sundiata, le lion du Mandingue, menait son armée avec courage. Sundiata, en armure traditionnelle, brandit une lance vers le ciel. Sundiata, pour nos ancêtres, pour nos enfants, pour le Mandingue. Chargez. Les guerriers du Mandingue, équipés de boucliers en peau et de lances ornées, chargent en criant. La bataille est intense, des guerriers s'affrontent avec force et agilité. Sundiata se bat avec bravoure, affrontant Sumoro Kanté. Le combat est acharné, mais Sundiata parvient à désarmer le roi sorcier et le force à fuir. Avec la ruse et le courage, Sundiata triompha du tyran. Le Mandingue était enfin libre. Sundiata est couronné sous un grand baobab, entouré de chefs des différents royaumes. Ils se prosternent devant lui. Après sa victoire, Sundiata unifia les peuples du Mande, devenant le premier empereur de l'un des plus grands empires d'Afrique de l'Ouest. Il régna avec justice et sagesse, garantissant la paix et la prospérité. Sundiata, notre force réside dans notre unité. Ensemble, nous bâtirons un empire de paix et de justice. Le marché animé de Niani, la capitale. Des marchands vendent de l'or, des tissus, des épices. Des voyageurs de tous horizons viennent commercer. L'ambiance est joyeuse et prospère. Sous le règne de Sundiata, l'empire du Mande devint un centre de commerce et de culture. Les caravaniers affluaient de partout pour échanger des richesses,
et les érudits venaient pour apprendre. Le monde était un modèle de prospérité. Sundiata marche dans le marché, saluant les gens. Des enfants courent autour de lui, et il sourit avec bienveillance. Sundiata, plus âgé, se tient devant une statue de lion avec des jeunes autour de lui. Le temps passa, mais l'héritage de Sundiata resta. Il enseigna aux générations futures l'importance du courage, de la sagesse et de l'unité. Sundiata, souvenez-vous, jeunes du Mandingue, la force d'un empire ne réside pas seulement dans ses richesses, mais dans l'unité de son peuple. Et c'est ainsi que Sundiata Keita, le lion du Mandingue, bâtit un empire qui brilla de mille feux et dont l'écho résonne encore à travers les âges. Elle est ancien, rappelez-vous toujours, mes enfants, que le courage et la persévérance peuvent changer le destin d'un peuple. Sundiata était un homme comme vous et moi, mais il devint un héros en croyant en son destin.